Чӑваш наци радиовӗ ака уйӑхӗнче 5 ҫул тултарать. Ҫак тапхӑрта вӑл массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче ҫирӗп вырӑн йышӑнать. Талӑкӗпех FM-диапазонра радиохыпарлав ӗҫлет. Чӑваш наци радиора тӑрӑшакансем кунӗн-ҫӗрӗн яваплӑха туйса интереслӗ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш наци радиора питӗ ӑшӑ. Ҫурхи ҫанталӑка ҫеҫ мар, ӑшӑ кӑмӑла пула. Кулленхи эфирсӑр пуҫне кунта тӑрӑшакансем Чӑваш наци радиовӗ 5 ҫул тултарнине халалланӑ марафона ҫӳллӗ шайра ирттерме тӗллев лартнӑ. Республикӑри районсене тухса ҫӳресе халӑхпа тӗл пулнӑ май радиожурналистсем хӑйсем те нумай ҫӗнӗлӗх тупрӗҫ. Тӗл пулӑва усрава илнӗ ачасем те, алӑ ӑстисем те килеҫҫӗ-ҫке. Радио итлекенсем хӑйсем те юратнӑ ертӳҫӗсене тав тума тӑрӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш наци радио 5 ҫулхи юбилей тӗлне хӑйӗн гимнне хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа конкурс пуҫарнӑ, 500 ҫыру килнӗ. Халь радиора ӗҫлекенсем тӑрӑшсах чи лайӑх сӑвва суйлас енӗпе пуҫ ватаҫҫӗ. Ман Чӑваш Енӗм, эс куллен ниме пӑхмасӑр чечеклен. Итле те наци радионе, хаклар ҫак пурнӑҫ илемне. Итлер те наци радионе, хаклар ҫак пурнӑҫ илемне. Сӑвва кӗвӗ хывсан хатӗр гимна Чӑваш наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗнче унтан эфирта итлеме май пулӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика.